C'est votre soupe. Ah, monsieur Sale, on met toujours sa main devant la bouche quand on doit éternuer en présence d'autres personnes. Désolé, monsieur Tatillon, mais je l'ai pas vu venir, celui-là. C'est très bien. Ce sont peut-être ces fleurs. Avoir un bol d'une de vos soupes au fromage qui pue le plus, s'il vous plaît. Ah, visiblement, il y a quelque chose ici qui vous fait éternuer. Peut-être le pain? Je crois pas, non. J'utilise une miche de pain comme oreiller et ça m'est jamais arrivé. Ou bien le beurre? Ou encore monsieur Chatouille? Mais je peux pas faire de guillis d'ici. Non, c'est autre chose qui me fait éternuer. Non, pas la nappe! Monsieur Tatillon, vous aimeriez quelques guillis? Non, je n'aimerais pas. Je voudrais simplement avoir un dîner civilisé avec des personnes civilisées avec qui je pourrais apprécier une succulente soupe froide. Ça suffit. J'ai fait des efforts surhumains Pour l'occasion. Oh, sapristi! Débarrassez-vous de cette cravate dégoûtante immédiatement! Vous avez vraiment besoin de guillis? Oh, non, mais arrêtez, arrêtez! Oh, non!